hallo , hallo . aa , Türi kandis . ma just pidin sulle ennem helistama ka . issand , kui armas . kuule , aga tead , mis asi ? tead , mis homme on siin Kaasani kirikus , mina ei tea , kas sa tead Olümpiahotelli või tead ? ikka tean . tead , vot Olümpiahotelli juures on väikene puukirik ja seal on niisugune õlitamine tervise ja haiguste vastu ja ühesõnaga kõikide pattude vastu on õlitamine . aa , väga hea . ja see maksab 8 euro ja hommikul 9 algab . ahah , ahah . no ma ütlen , on niisugust võimalust sul tulla laps kallis või ei ole , sest see on viimast korda , see on iga aasta paastoaeg on , tehakse seda . aga kui paast ära lõpeb , siis jälle enam ei tehta . oota , mis kellast ta hakkab homme ? 9. ai , nii vara , kuidagi ei jõua Tallinnasse , jah . no aga tule täna õhtul . ai , siit ma ei ole võimalik tulla enam . ma korra , kell on 9 juba , aga ma korra vaatan seda bussi aegu . vaata , tule ja kas või ole minu juures ööd . ole minu juures ööd ja siis hommikul lähme . no ega mul see tulemine nüüd niisama ka pole mul siit , aga oota , ma vaatan nüüd . lihtsalt no, raha peab olema , vot on jama ja raha . Tallinn ja . vaata , kas seal on sul mingit aeg kell aega ? sest vastupidi saaks küll , et Tallinnast nad tulevad suht varakult välja , aga siit Türilt õhtul hilja nad enam ei , vaatame , millal siit näitab . nojah , et viimane läks kell 7:50 . kaheksa aeg läks . ma millalgi su helistasin , ma ei mäleta , kas eile või millalgi ma helistasin sulle . millalgi ma helistasin . ja ma pidin , oleks pidanud varem tagasi helistama , mul läks , eks pead täis  igas muud mõtteid . aga kui ütle niisugust asja , millal hommikul esimene tuleb , ütleme kuskil 9:30 on viimane aeg , ütleme kuskil 9:30-ks , sest 10 nad panevad kirikuuksed kinni ja siis hakkavad õlitama , siis nad enam . aa , ei , siin on niimoodi , ma vaatasin seda , kõige esimene tuleb , siit hakkab 8:30 tulema . aga see jõuab alles peale 10 Tallinnasse . kell 10 hakkab juba täpselt peale . vot jah . aga eks ma olen mõtetes siis sellega kaasas seal , et see on ikka hea teada , et seal toimub . ei , see on nii tähtis asi , seal nad 7 korda õlitavad lihtsalt ära neid , õlitavad ära . aga mõtle , mis asi see täna võiks sealt veel tulla ? no ei kujuta ette küll . ma neid ronge võin ka veel korra vaadata , aga ma kahtlen , et kus need rongiajad olid , oota ma vaatan , mis meil see on , mis see rongifirma meie nimi oligi nüüd see ? mina ei tea . Elron vist jah , Elron . Nad ju muutsid , see on nii veider , meil oli hea lihtne lend . ja muutsid need nimed ka ära , oota ma vaatan . kuidas sul muidu endal vahepeal läinud siis ? no ikka jumalatiga läheb ilusti . ei noh , kes see oskaks ? ei no kui nad ei taha seda jumalat , aga mina võin seda jumalat ainult tänu sellele , et tema ongi . seda ongi mina või ? jaa , ütleb jah , et tänaseks on rongid ka läinud . ma igaks juhuks vaatan veel homme hommikul , äkki läheb kella 6 aega hommikul mingi rongi . vaata , kas hommikul vana tuleb . nii . vaata , homme on 29 jah ? jaa . ahhaa  siit on juba võimalik . ta näitab , et on ja kell 6 hommikul hakkab tulema ja see jõuab pool . vot . ja siin on , jõuab jah , isegi niimoodi , et kolme erineva rongiga jõuab sinna välja . no siis kuskil 9:30 sa peaksid jõudma juba ikka , et oled kirikus juba 9:30-ks . 6, 7, 8, 9 , jumal , sa jõuad ilusti juba 9:30-ks sinna . no-noh . vot . hakka vaatama nüüd , millega sa jõuaksid . no ma jõuan niimoodi , ei , ma jõuan ilusti seal , ma vaatan , et siin jõuab üks rong , jõuab sinna enne 8-t , teine jõuab kell 8 ja kolmas jõuab enne 9-t . no vot , isegi enne 9-t oleks parem . no-noh . enne 9-t , aga kuhu kohta ta sõidab , kas ta sõidab Pattjaama või ? oota , ma vaatan seda . ma vaatan kohe , ta sõidab Türist
Tallinn väiksest edasi ja siis Tallinn, no ju see Balti jaam on. Ma ei ole kindel, aga noh, Balti jaamast ma saad oskan juba tulla, seal ei ole keeruline. Ah, no mis siin need piletid seal, seal see pole, pole mingi mure, seal on see ühistransport on linnas enam vähem tasuta seal. Ja, aastal või natuke siis ikka varem, aga need ikka juba kella 9:30, et ta ikka kindlasti juba jõuab siit kirikosse. No jah. No, et vaata ikka mingi lisukeska, millega sa teuvad, aga nüüd mõtle, kus sa nüüd seda rongiraada. Siis... Ai, ma saan, saan, selle ma saan kokku. No nii. Või siis äärmisel juhu virusasti paluda, et see, noh, et ilma rahata, oia kinni ära lase mulle. Kui siin on nüüd kuues, ma ei taha, et minu juurde kuues tuleb, ma kaartan kuues. Noh, palju see Türi pidet maksab? Ta on siit, ta on 5.70. No võtti nüüd veel 8 juurde. No 20 eurot, jah. No ma praegu saan, praegu on see võimalik veel. On, juu, no täna jumalab, seda sommal viimast korda rohkem ei ole, no. Ja siis mina oleksin hommikul ka kuskil niimoodi 9, enne 10, ma juon enne 10 sinna tule ka. No nii, aga no. Ma üks väga suure tõenäosusega juon kohale sinna. Tule, jumal, tule. Ja, aga mis sa pärast pead tegema, räägi, on sul pärast mingisugune... Et ma tahaks siis, kui ma juba linnas olen, ma siis teen seal veel paar teist asjadust ka ära, mis ma pidin nagu nii tegema. Et siis ongi ühes koos saab need ära teha ja ma pidin seal, ma ei saa muidu enma oma neid sotsiaalrahasi kätte, ma pean seal tegema raha asju pärast pangas kuskil mingisuguseid. No siis ongi mul paras jägu ära käia seal. No jumal, kui jäi, nüüd sa oled see Marka, eks ole, eks ole, tead, et nüüd sa oled nagu lõigus, oled see Marka. Mhm. Jah, Margus, niimoodi Margus on nüüd Marka, pühakas on Marka. Aga kuidas sul on läid äkki? No. Ikka vist on hästi, noh, ma ei tea, mis mõõdu puuga mõõta, noh. No pead, et nüüd somme tulla saad, see on kõige tähtsam, see on nüüd kõige tähtsam. Muidu seda enne mida ei saagi järgmine aasta jälle. No kuule, aga suured tänud sulle, aga näeme siis seal. No olgu, näh, homme näeme, eks ole, noh. No kalli.